Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Nasrul Faizin. Panggil saja saya Faizin. Saya adalah seorang guru di SD dan saya mempunyai seorang bapak. Bapak saya umurnya 80 tahun lebih. Kemarin 3 bulan itu sakit parah sampai berada di atas ranjang selama 3 bulan penuh. Tidak bisa kemana-mana, buang air juga di atas ranjang. Penyakit yang diderita bapak saya itu adalah bagian dalam, daerah perut ke bawah. Itu setiap kali mau buang air terasa sakit. Dan setiap jam 6 sore itu batuk-batuk sampai jam 6 pagi. Tidak bisa tidur dengan nyenyak. Alhamdulillah kemarin membaca info di TV ada madu TBC Al-Mahira. Kemudian setelah mendengar kegunaan dan fungsi madu TBC Al-Mahira, saya menelpon dan memesan 3 botol sekaligus untuk mengobati batuk ayah saya. Karena ayah saya butuh istirahat dengan kondisinya yang sudah parah, bahkan sampai lupa bacaan sholat, sampai rukun sholat itu lupa urutannya. Sehingga alhamdulillah setelah habis 3 botol Al-Mahira, bapak saya sudah bisa berjalan, sudah tidak batuk lagi, dan sekarang kondisinya mulai membaik. Tapi untuk rukun sholat dan bacaan sholat masih harus dituntun setiap kali mau sholat. Terima kasih Al-Mahira, terima kasih telah menjadi perantara atas kesembuhan kesembuhan ayah saya. Jazakumullah khairan untuk madu TBC Al-Mahira. Terima kasih Al-Mahira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.